បាទជំរាបសួរបងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់ដែលជាកសិករដែលមានចំណាប់អារម្មណ៍ក្នុងការចិញ្ចឹមកង្កែបអឺថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់លើកពីប្រធានបទមួយនិយាយអំពីការចិញ្ចឹមកង្កែបតើយើងត្រូវការផ្លាស់ប្ដូរទឹកយ៉ាងណានៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងនិយាយបកស្រាយអំពីការចិញ្ចឹមកង្កែបបែបលក្ខណៈគ្រួសារនិងបែបលក្ខណៈកសិដ្ឋានដោយសារមានបងប្អូនយើងជាច្រើនតែងខមមិនសួរឬក៏ឆាតតាម Facebook សួរខ្ញុំថាតើការចិញ្ចឹមកង្កែបត្រូវការទឹកច្រើនឬក៏តិចហើយត្រូវការផ្លាស់ប្ដូរទឹកក្នុងមួយថ្ងៃប្រមាណដងតើយើងអាចចិញ្ចឹមកង្កែបដោយមិនផ្លាស់ប្ដូរទឹកបានដែរទេជាធម្មតាការចិញ្ចឹមកង្កែបវាជាសត្វនោះនៅចក្រដាទឹកនិងចក្រដាគោកដែលកង្កែបចេះលូតហើយហ្នឹងគឺវាមិនត្រូវការទឹកឲ្យនៅឆ្អាំខ្លួនវា 100% ទេទីមួយយើងត្រូវមានទួលសិនណាទីមួយយើងត្រូវមានទួលសម្រាប់ឲ្យវាទុំលើដើម្បីហាលស្បែកហាលអីវាអញ្ចឹងព្រោះកង្កែបកាលណាត្រូវទឹកញឹកញាប់ពេកក៏វាមិនល្អដែរគឺវាមានបញ្ហាពាក់ព័ន្ធនឹងជំងឺដំបៅស្បែកហើមពោះអញ្ចឹងកង្កែបវាត្រូវការមានទួលសម្រាប់ហាលស្បែកវាផងដែរចំណែកឯកាសផ្លាស់ទៅទឹកវិញប្រសិនបើបងប្អូនចិញ្ចឹមលក្ខណៈគ្រួសារតិចតួចនៅក្នុងមួយអាងដែលមានផ្ទៃទំហំដូចខាងខ្ញុំនេះគឺ4ម៉ែត្រ4ជ្រុងស្មើនឹង16ម៉ែត្រការ៉េបងប្អូនចិញ្ចឹមកង្កែបតែ100ឬក៏200ក្បាលបងប្អូនត្រូវការផ្លាស់ប្ដូរទឹកមានរយៈពេលយូរថ្ងៃអាចឈានទៅដល់5ថ្ងៃឬក៏មួយសប្ដាហ៍បានតែចំពោះកង្កែបខ្ញុំដែលចិញ្ចឹមនៅក្នុងអាងក៏ច្រើននេះគឺអាងនេះចូល4000កូនហើយដោយសារការនេះវាធំនៅទីនេះតែម្ដងអញ្ចឹងគឺខ្ញុំអត់ទាន់មានអាងបំបែកអញ្ចឹងខ្ញុំចិញ្ចឹមនៅក្នុងអាងតែមួយដែលមិនទាន់បំបែកចេញហើយការផ្លាស់ប្ដូរទឹករបស់ខ្ញុំគឺមួយថ្ងៃមួយដងឬថ្ងៃខ្លះមួយថ្ងៃពីរដងវាអាស្រ័យទៅលើការផ្ដល់ចំណីនិងបរិយាកាសដែលមានអាកាសធាតុភ្លៀងឬក៏ក្ដៅខ្លាំងអញ្ចឹងខ្ញុំអាចផ្លាស់ប្ដូរទឹកក្នុងមួយថ្ងៃមួយដងឬក៏ពីរដងទៅតាមទំហំអាងនិងការដាក់កង្កែបចិញ្ចឹមចុះបើសិនជាយើងចិញ្ចឹមរបៀបច្រើនសន្តិសន្ធប់យ៉ាងនេះតើយើងត្រូវផ្លាស់ប្ដូរទឹកឬមិនផ្លាស់ប្ដូរទឹកហ្នឹងគឺអ្នកខ្លះគាត់លើកឡើងថាការចិញ្ចឹមកង្កែបមិនមានការផ្លាស់ប្ដូរទឹកជារៀងរាល់ថ្ងៃនោះទេគឺគាត់អាចផ្លាស់ប្ដូរទឹក5 6ថ្ងៃម្ដងឬក៏ប្រើថ្នាំជំនួយសម្អាតទឹកសម្រាប់មេរោគដើម្បីឲ្យកង្កែបរបស់គាត់កាត់បន្ថយនឹងការចំណាយនៅក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរទឹកឬក៏កន្លែងគាត់មិនសូវមានទឹកគ្រប់គ្រាន់ប្រសិនបើយើងមិនមានទឹកគ្រប់គ្រាន់អញ្ចឹងការធ្វើវិរិយបាបកម្មរបស់យើងមិនបានជោគជ័យទេព្រោះកន្លែងណាក៏ដោយគឺបើតាក់ទងនឹងផ្នែកវិរិយបាបកម្មឬក៏វិរិយសັດនេះគឺយើងត្រូវតែមានទឹកឲ្យបានគ្រប់គ្រាន់ជាមុនសិនចាំយើងគិតថាយើងត្រូវចិញ្ចឹមសត្វប្រភេទទឹកនេះព្រោះអ្វីទាំងអស់បើសិនបើយើងចិញ្ចឹមវិរិយសັດហើយគ្មានទឹកសម្រាប់លាងសម្អាតសម្រាប់ផ្លាស់ប្ដូរសម្រាប់ឲ្យវាផឹកនោះទេវាមិនអាចឲ្យសត្វយើងធំធាត់ទៅតាមការលូតលាស់នៃការកំណត់នៃអាយុកាលរបស់វាទេវាខុសគ្នាពីកង្កែបធម្មជាតិដែលវារស់នៅក្នុងមជ្ឈដ្ឋានមួយដ៏ទូលាយជួនកាលបងប្អូនអាចដើរចាប់កង្កែបបានក្នុងមួយថ្ងៃ5ទៅ10ទៅ20គីឡូតែបងប្អូនត្រូវដើររាប់ហិកតាបាត់បានកង្កែបចំនួនបរិមាណដ៏ច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់ពី10ទៅ20ក្បាលនេះរីឯប្រភេទកង្កែបដែលយើងចិញ្ចឹមនៅក្នុងអាងគឺយើងឃើញកង្កែបយ៉ាងសន្ធឹកសន្ធាប់សន្ធឹកសន្ធាប់នេះគឺដោយសារការគ្រប់គ្រងរបស់យើងនៅក្នុងបរិមាណដ៏តូច
ហើយយើងដាក់ចិញ្ចឹមកង្កែបមានបរិមាណច្រើនហើយបងប្អូនគិតថាកង្កែបខ្ញុំមួយអាងនេះចំនួន 4,000 ក្បាលនេះតើបងប្អូនគិតថាប្រសិនបើវាធំនៅក្នុងអាងនេះតើវាអាចចង្អៀតឬក៏វាបានចំនួនគីឡូក្នុងមួយអាងនេះប្រមាណគីឡូខ្ញុំនិយាយនេះវាតាក់ទងទៅនឹងការផ្លាស់ប្ដូរទឹកផងដែរប្រសិនបើយើងចិញ្ចឹមកង្កែបច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់នៅក្នុងអាង4ម៉ែត្រ4ជ្រុងរហូតដល់4000ក្បាលយ៉ាងនេះប្រសិនបើយើងយកប្រធានតបតមួយដែលគេចម្រាស់ពីយើងថាគាត់ចិញ្ចឹមកង្កែបមិនត្រូវការផ្លាស់ប្ដូរទឹកឬក៏ផ្លាស់ប្ដូរទឹកក្នុងមួយអាទិត្យឬក៏10ថ្ងៃម្ដងវាតាក់ទងទៅនឹងការចិញ្ចឹមកង្កែបផងដែរប្រសិនបើក្នុងអាង4ម៉ែត្រ4ជ្រុងប្រៀបធៀបទៅនឹងការចិញ្ចឹមកង្កែបរបស់ខ្ញុំនិងការចិញ្ចឹមកង្កែបរបស់គាត់ដែលនិយាយនោះប្រសិនបើកង្កែបចិញ្ចឹមក្នុងអាង4ម៉ែត្រ4ជ្រុងហើយគាត់ចិញ្ចឹមតែ200ក្បាលឬក៏300ក្បាលចាំងច្រើនបំផុត500ក្បាលគាត់អាចប្រើថ្នាំខ្លះខ្លះដើម្បីជំនួយកុំឲ្យទឹកធំក្លិនឬក៏ងាត់ទឹកឬក៏ដប់ងាយគាត់អាចផ្លាស់ប្ដូរទឹកម្ដងតែប្រសិនបើកង្កែបចិញ្ចឹមនៅក្នុងអាង4ម៉ែត្រ4ជ្រុងរហូតដល់4000ក្បាលនេះមិនទាន់រាប់អ្វីដែលវានៅធំបន្តទៀតចឹងនេះជាកូននឹងកើតមកឡើយទេទៅអាយុបាន20ថ្ងៃជាងទេពីភ្ញាស់យើងថាអាយុ2ខែ10ថ្ងៃទេអញ្ចឹងយើងត្រូវតែបំបែកវានៅក្នុងពេលមួយទៀតដែលវាធំធំអញ្ចឹងយើងអាចចាប់ធំធំចេញអញ្ចឹងក្នុងបរិមាណប៉ុណ្ណេះយើងត្រូវការផ្លាស់ប្ដូរទឹកជាប្រចាំដូចខ្ញុំបានប្រាប់ខាងដើមអញ្ចឹងក្នុងមួយថ្ងៃអាចម្ដងទៅពីរដងទៅតាមលក្ខណៈជាក់ស្ដែងប្រសិនបើយើងមិនបានផ្លាស់ប្ដូរទឹកទេគឺកង្កែបត្រូវពុលអាចលិមួកវានឹងហើយវាប៉ះពាល់ទៅដល់ក្លិនអ្នកចិញ្ចឹមផងអ្នកជុំវិញខាងផងហើយអាចបណ្ដាលឲ្យកង្កែបមានជំងឺរលាកស្បែកធ្ងន់ធ្ងរហើយក្នុងអាងទាំងមូលអាចបាត់បង់និងស្លាប់កង្កែបជាច្រើនដែលមិនអាចគ្រប់គ្រងជាប់អញ្ចឹងសរុបមកវិញថាការចិញ្ចឹមកង្កែបប្រសិនជាបងប្អូនចិញ្ចឹមកង្កែបក្នុងបរិមាណតិចតួចតែមានទំហំអាងធំដូចជា4ម៉ែត្រគុណនឹង4ម៉ែត្រស្មើនឹង16ម៉ែត្រការ៉េបងប្អូនដាក់កង្កែបចិញ្ចឹមតែ200ក្បាលទៅ500ក្បាលអញ្ចឹងបងប្អូនអាចផ្លាស់ប្ដូរទឹកក្នុងរយៈពេលពី3ថ្ងៃទៅ1សប្ដាហ៍បានដោយយើងប្រើបរិមាណចំណីតិចតួចផងអញ្ចឹងការផ្លាស់ប្ដូរទឹកយើងត្រូវកាត់បន្ថយការផ្លាស់ប្ដូរទឹកក្នុងការចំណាយនៃការសន្សំចាយទឹកនឹងហើយតែប្រសិនបើបងប្អូនចិញ្ចឹមលក្ខណៈច្រើនកាលណាយើងចិញ្ចឹមច្រើនកង្កែបមានបរិមាណច្រើនយើងត្រូវដាក់នៅក្នុងអាងតូចដើម្បីឲ្យចំណេញកន្លែងឲ្យបានដងសេតីខ្ពស់អញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវតែការធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរទឹកមួយថ្ងៃមួយដងឬក៏ពីរថ្ងៃមួយដងយ៉ាងយូរបំផុតគឺពីរថ្ងៃមួយដងតែប្រសិនបើក្នុងលក្ខខណ្ឌមានជំងឺបងប្អូនត្រូវតែផ្លាស់ប្ដូរទឹកមួយថ្ងៃមួយដងឬមួយថ្ងៃពីរដងទៅតាមស្ថានភាពជាក់ស្ដែងបើបងប្អូនអត់ទាន់បានចិញ្ចឹមកង្កែបនោះទេអញ្ចឹងបងប្អូនអត់ហើយគេមិនទាន់យល់អត់ទាន់ដឹងពីចំណុចនៃការប្ដូរទឹកហ្នឹងទេតែបើអ្នកជិះធ្លាប់ចិញ្ចឹមហើយគឺគាត់ដឹងហើយតែរយៈពេល 3-4 ថ្ងៃហ្នឹងគាត់ដឹងខ្លួនថាអូបើចិញ្ចឹមកង្កែបច្រើនអញ្ចឹងហើយមិនផ្លាស់ប្ដូរទឹកគឺមានបញ្ហាទៅលើការធំក្លិនប៉ះពាល់ទៅលើកង្កែបដែលមានអាចនឹងឆាប់ឈឺហើយងាប់ច្រើនអញ្ចឹងបងប្អូនដែលគាត់ចាប់ចិញ្ចឹមហើយគាត់ដឹងហើយតែបើបងប្អូនមិនទាន់ចិញ្ចាប់ចិញ្ចឹមទេបងប្អូនប្រហែលជាមិនដឹងទេអញ្ចឹងហើយបានយកបងប្អូនតែងតែសួរពីបញ្ហាការផ្លាស់ប្ដូរទឹកហ្នឹងដោយសារអីដោយសារគាត់កន្លែងគាត់នោះមានទីធ្លាតូចល្មមទេមិនច្រើនទេមិនធំទេហើយគាត់អត់មានទឹកទៀតគាត់ប្រើទឹកស្អាតប្រើអីសម្រាប់ចិញ្ចឹមតាក់ទងនឹងទឹកស្អាតហ្នឹងក៏ពិបាកចិញ្ចឹមទៀតបងប្អូនវាសំខាន់គេប្រើថ្នាំដែលមានជាតិក្លរអាក្លរហ្នឹងបើសិនជាយើងបូមយកទៅទុកនៅក្នុង
tiên được nông an ấy còn hà với anh nắng từ dạp về tập đi ngày bay ngày về hai kho đang ngồi dương ai dùng một prà bàn tái với chạy cho chạy tôn từ nông nam mới trước cứ sạch chu cái na prà sạch chu cái cô đang bay ở tập nông rong sla tại ca cầm nọt phật kia đã bị biến phạm mà này ca prà prà phật kia sầm lập cô sầm lập ao sầm lập ao giờ tập nâng rong á tập nâng rong qua thòm đá tập sa nó cái do tràn thì tập băng được tập lề chẳng tay chẳng về miền thiệp lọ chẳng có tới ca câu sự chú đâm bay chấm rõ vô tập đài kla cho mọi bóng bóng pra nâng chẳng hay sự chú về miền chết chú bóng bóng đăng thả chú chẳng dương hô tới chung ca mình đăng thả chú ấy tại vì đại dương vô pra từ lưu càng cái vì miền bất tập cam vừa ở bài càng cái nâng vì ở chết tùm ấl cái nào ở chết tùm ấl cứ ca lụt lọt phòng cạp nắng mình thông này vì mà anh ta mình thông sót vì anh ta khi thông khi ở dụ đi khai cả là bị bàn lũ á đi khai cả là nhưng cứ ta đi câu này đi câu đã chạy lũ thái á bọn ôn vô tình chấm đi khai cả là bởi kì kết bì nè đài và cắt phút anh đang bị lãng kết buồn khai à chẳng bay khai cả là chẳng tay được buồn khai nè ta tam môi đã cái trong ban tập hôm cái thông được tu chứng ấy chứng đặc lát cái kết hạ vì vật cắt nhau máu là hồ đầu lụa nắng nên vậy tập tập bay khai hay chứng năng tập hôm sạch với cứ thông thông là mồm lúc ai và hiện trong là suất tích cứ bay khai là hai dạng từ hay tập hôm cái buồn mà cái lô bay một cái lô dạng tôi chết ram mà cái lô dạng từ chứng vì ta ta mà sai từ lư ca trong ban là bỏ nhẹ cả món tiền chúng ta sẽ dùng chỉ chăm hơi hoặc đăng tháng lần cái nhưng cũng không phần man thử môi nó bị bỏ bạ là tiệt chẳng ban chạy tôn tình là ca lạc đồ tật năng chẳng dùng chọp là xa ba quần chọp mình chính năng chẳng ca lạc đồ tật với sống khán này bởi xanh chỉ dùng ở mình tức cái là ở mình tức thì bỏ bạ năng tha vừa đi vào cam chẳng dùng đi sạch năng này hay bởi đôi khi nhóm thở tận đồ ngay giống như ai nhìn phanh hạt là đây rồi còn là thà bây giờ giang với khoảng thà bây xưa học từ thật lẽ thì nào bên đây màu giống như nhìn tận đồ ngay bộ mình cầm đây màu sạp như vậy bọn ôn kịch mới ta ăn phần năng à hay cái phần năng hay dương ập đồ tận là mình cài bọn ôn này nè thuận chấm đăng này là bọn bọn ôn nó thuận chấm vì là kiên dậy tháng nhom phải riêng chăm cái âm bạch đồ tất ông phá tất tất tui rồi có phá thân nam dùm nuôi ấy xâm át tất mát ấy đứng ông phốt kết thà muối đặt tất chăm hái trời phá thân nam thì tự tinh thân nam dùm màu xâm át tất ăn thiệt ta vì mình phó phá phó lọt thì muối chùm này thả bị cái phá phó thiệt hay nơi ta đồ tất được chặt nghiên đó bọn con hai đứa nhom vậy hàng đá người ta bỏ đô tất nguyên là thi muối cứ chỉnh chăm đong thịt tê tùng hôm thống đong thịt tê tịch cái thì lọp chăm được nhóm nó chăm nông mà ăn buôn này buôn xuống đi bờ sân chỉnh chăm tam lẹ cái nè bây giờ cái tê thò mà đa hay mình bạch tê mình bạch ấy tiết đấy nè chỉnh chăm ta mà pon tập pon tam rồi các bạn nó bị chà là mồm mày nó chà là mồm bờ sân xóm rốm nó ta mà pon các bạn đi nó bị tê là mồm vì mình ai xây miền trung ngư vì mình xây cho anh kia mình xây khăm kia là bốn nam mới chẳng á chẳng ấy ban đời xa bọn ôn chờ lực sùng lúa xua mà nhóm chắc ban nhóm thơ video đang làm đây đây video đấy cũng khan thơ du đấy còn là thọt những cái thọt những cái thọt đây chẳng tới đại gia chia sạch lên sạch đây tới một trái nữa bọn ôn buôn phòn qua nông an buôn mạc buôn xuống hay mình lạc đồ tất mình chó bay là phần nó tròn vò không nhầm này vò lớn cái cô thấy cái này bọn phòn cô rồi nữa giờ ba lớn một cô rồi dương ngọc mình chắn cả bọn phòn tập đi gì tới và sân chi ập lạc đồ tất kinh châm mũi tiệt kinh châm lưỡi hà pà chăm lưa hà pa nó thì đã bay và đại lượt tật như thế tại tật nó mình tôi tây bọn phồn
tại tức nó không mà nó xa xa thì thông thông những đất thì đạn châm tức nó xa hàng tầy chân thì mạch lạc đâu tức thì của mình tức năng vì thông chiên tùm hôm sẽ bay hai pa đại kênh châm nó ngay hay bởi dân châm nó án với mình ta na biết nó nông nắng nên là nó nắng chân đọc bên nó nông nắng bởi dân ngọt châm đâu tức thế nên ai chết sao hay là phim bên tay nhà bao bọn đọc sạch tránh thì vì ngọt lươn nè à sát ít cái nạp phố cái thạp phố cứ ngọt lươn làm đó phố cứ ngọt lươn này chẳng cái nạp là ngọt hay những khát đấy mình nè nè khát đấy mình khủ nà mà chui khát chứ khủ nè phải riêng nằm nói đâu tập đấy hoặc mà chui dương khát đi chẳng mình là dương khuôn ấy đọc sạch ấy đọc sạch ấy là khát hay tăng ngọt bao hay như là học thằng khớm ấy hãy tầm rúa bạn lên lên tròn châm tiết ấy ăn cái này nếu mà ăn kiệt ăn đấy thì sư chiên à ăn trong xô này thì học này cho đọc ngày thì ăn anh mà ăn anh mà ăn hay ăn cay sạch thông thông luôn luôn chọn ốc hay anh con ốc trong ốc trong bàn đọc ngày chiên thì vòng vòng mới khơi nhé này không bị đổ tụt tuổi đọc ngày nơi sáng tối nó phi an tiết sáng cao nó an snow nó phi an tiết hay cái sáng ấy bị ban tram rồi cho lâu chiêng ấy còn bên đằng thôi đằng chập đi chập ấy đó việc thọ đang hãy chọc thọ đang bằng nam bằng nam thì làm mấy đốt rồi nam làm mấy đốt nhom thuê video nên nông cái này lại tham phu thái hay dù qua dùng thuê dù qua thì video nè à cái bằng nam làm mấy đốt á chân thọ thái bằng nam thì làm mấy đốt mà về tập bài bài của mình cái lấy riêng riêng chân đâu tất cả nhặt nhóp hay cho tự bằng nam thì làm mấy đốt đây bờ ập làm mấy đốt chị ba như tập bài đăng thế ô anh này tập ca hàn phây thông mà như tập bài tập ca hàn phây thông thông chiên như ấy tầng o nó bằng con mới đấy ăn nhóm buôn bạc buôn xuống kẹt này xuống này xuống này thọt nè ăn nhóm thọt màu bị mục lắm rồi là màu oi mưa à lỡ o o à cái tiêu sản phẩm anh kẹp tôm à snow sản phẩm anh kẹp tôm nó đặt lắp cái đỏ son hơn cái láng tới đầu pì à nó về nó chọp đặt hàng kẹp hàng một nó chân o lấy mình ấy chùm rứa mình đặt lắp chế và dạ sẵn đấy ngòm ta chặt kẹp sạch lụa còn bài con bài hái cho anh miền là ninh bình miền là snow thì đập đại tật nó ở hà lư qua snow nó bắt đầu ấy chẳng gặp bàn được tinh một tiệt phong chẳng biết đã sắp chạy vào đó sẵn giấc ban là dẹp đai vì vì nó tụt tụt là vì thông thông sắp chạy những lịch không vốn là lịch vì lung tật ngọt tích thằng kẹp nên không tức ạch ắt lung tật ngọt mà còn lung ngọt chớn này, bớt sân gì ngọt mình là snow nạp tôm rồi còn mình tận đốm nữa, viên được nông tật bị ắt lung tỷ này, nông tật bịch bịch nhé, à được nông tật này, hai tật nó bị ắt lung này, bằng con lung này, lung tật cái này cho mới, lung tật cái này, nó lung tật cái này, nó thì lung tật ngọt á, mẹ sẽ lung tật ngọt này. Nóng gọt cực cơ nó snow nó snow ấy đã sắp chê lòm snow gọt miền vì khóa snow trong thác trục đáy đó bị lợi vô ta đã ăn một thông thông nó tới khóa snow bà đòi chân miền sắp chê nhưng bà đòi xôn tốp chê sắp chê nhưng đã bà đòi xôn bàn còn nó bị chạp xôi tức
chẳng ốc con tràn bằng phố ngày này mình năng đi thiên bọt chấm cái ta thời ca lạc đầu tực họ nó cứ miền tập bắn năng chẳng khó con ấy chẳng nào ấy xong mà phải tốt của vậy ní ốc miền triêm bà rô miền ấy châu xong lên châu ấy lên vậy đợi đấy chẳng bóng mà thòm đá vậy đợi đấy của ba những cái reflect cái lời vì chẳng nào chẳng anh nhân phanh hà này cả kết tích chẳng chưa bị trâu sầm lên chưa cắt bị trâu sầm lên cái chán chẳng phải để đặt chẳng mong chúng ta cái này những cắt những ấy tới vì cái này pe du hay ottoman pe lấy mình là phần năng cái bóng phôn ở con chán chăm chút nha video cài ở con nghiệp liền.